Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ibanta haganupan, ibadah mingguan, ibadah Minggu sadari on tanggal 23 April, i ma ibadah model C Simalungun, goran ni Minggu Misericordias Domini, artina bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Paima ibuka hita ibadatta, hita saat teduh sejenak. Saat teduh dimulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon ayat 2. Bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus, pakon Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Jahowa do siparmangan ahu, seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mambur. Anjaha itogu-togu do ahu bani bah pasaran. Ipahinsar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoran halani goranni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon sinambumu do mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnib do panginuman. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa, sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmangan bennami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu halani iparmangani Ham do hanami das hubani sadari on, marhite na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusMu in, marhite parsombahannami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahannami on, na gabe hitenami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurMu, na gabe hataridahon ni hasaksionnami na dob mananda Ham. Holong ma ateMu, Ham Naibatanami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhite Tuhan Jesus Kristus siparmahan bennami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 236, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing, janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkophoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bennami. Ibagas Jesus Kristus hophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei bani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, lape songon i hinarso. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihakonami. Bani haganupan hahurangon pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, Bapanami simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinorsukkon ni uhurMu. Age pe pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompaMu marhitei na malastarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lole hanami. Bani haganupan palaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibaen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hasahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita hubani buku Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon ayat 2, Ringgas Au Pararaton. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 12 das hubani 19. Naha ma pambolosku bani Jahowa halani haganup pambahenni bangku? Panginumon haluahon ma huangkat, anjaha goran ni Jahowa ma hudilo. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalar ma. Hugalar i lobei ni haganup bangsani. Arga do bani panonggor ni Jahowa hamatean ni halak na hinolonganni. Tongon Ham Jahowa, juak-juakmu do ahu, juak-juakmu tene, anak ni jabolonmu naboru, domma itanggali Ham garingku. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujion, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloon. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsa. I alaman ni rumah ni Jahowa, i tongah-tongahmu, ale Jerusalem. Haleluya. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha marimbagaskon. Amen. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 251, ayat 1 das hubani ayat 3. Sonang do uhurhu ibaen Jesuskin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i sambing ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Nari ibere hanami orang untuk GMJ. Shalom hubanta haganupan. Tarima kasih bani Tuhanta, bani pasu-pasu malas ni uhur na dob jongjong garejanta sebagai tempat roh hita hubani Naibata mamuji pakon pasangaphon goranni. Janah bani na mulai iboli hita on, janah boi das hubani marminggu hita bani panorang on, ai ma horjanta ganup marhitei panitia pengadaan ni gedung gerejanta. Salosei ma horja ni sidea. Janah ibagas tonggo ijalo hita haganup horja ni sidea, janah salosei bani horja pengadaan gedung gerejanta. Tontu domu hujai lang ongga so pasal pasu-pasu ni Tuhan na dob ondos hubanta marhitei gedung na baru on. Janah sihol ma homa iramotkon hita pasu-pasu ni Tuhan on marhitei na ibentuk hita use panitia pembangunan ni kurianta on. Ase das ma sura-sura ni kurianta lambin dear, lambin marbanggal gerejanta on, janah lambin ringgas hita roh hu rumah panumbahanta on mamuji pasangaphon goran ni Tuhanta. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, sihol ma ilantik hita, ai ma panitia pembangunan ni kurianta on. Janah domu sura-sura ni kurianta, anggo boi kiri kanan ni gedung on holi hita use. Marhitei ai bentuk hita panitia pembangunan ni gerejanta, idilo hanami ase maju ma hu lobei pakon inang. Sebagai ketua pengadaan, ai ma calon sintua Romanson Purba, ase maju nasiam hu lobei pakon inang. Menghadap hujon, ya, inang i pudi. Na sebagai sekretaris pembangunan ni kurianta, ai ma Bapa John Berry Purba, ase maju hu lobei rup pakon inang. Na sebagai bendahara pembangunan ni kurianta, ai ma calon sintua Detin Simaringga, ase maju ma rup pakon inang. Hubani nasiam, sebelum ibasahon sekretaris ni kurianta SK pengangkatan nasiam, sihol ma ipadas hanami, ase haganupan horja on boi ijalo nasiam ibagas marhasoman Jesus. Porsaya, kuria haganupan, i tonga-tonga ni kuria, ase ibasahon sekretaris kurianta ma SK ni hasomanta on. Surat keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah, nomor 2 garis miring 4 Romawi garis miring SK garis miring A strip 1 titik 3 strip 7 Romawi garis miring 2003 tentang pengangkatan panitia pembangunan GKPS Harapan Indah Bekasi. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah menimbang, satu, bahwa GKPS Harapan Indah telah memiliki gedung gereja sendiri untuk tempat beribadah sejak tanggal 15 Januari 2023 di Ruko Aralia Blok HY 43 nomor 37 dan 38 Harapan Indah Bekasi. Kedua, bahwa telah selesainya tugas tim pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Mengingat program kerja Gereja GKPS Harapan Indah tahun 2023 memperhatikan hasil rapat tim pengadaan gedung gereja dengan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah pada tanggal 21 Maret 2023 tentang selesainya tugas dan telah diberikannya laporan oleh tim pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah kepada pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah. Memutuskan, menetapkan, pertama, menyatakan bahwa SK nomor 1 garis miring 3 Romawi garis miring SK garis miring A strip 1.3 garis miring 7 Romawi tahun 2022, tanggal 6 Maret 2022, tentang pengangkatan personil tim pengadaan gedung gereja sudah selesai dan dinyatakan tidak berlaku lagi. Kedua, mengangkat. Pertama, calon Sintua Romanson Purba sebagai Ketua Panitia Pembangunan GKPS Harapan Indah. Kedua, John Berry Purba sebagai Sekretaris Panitia Pembangunan GKPS Harapan Indah. Ketiga, calon Sintua Daitin Simaringga sebagai Bendahara Panitia Pembangunan GKPS Harapan Indah. Ketiga, masa tugas ini panitia pembangunan berlaku selama 3 tahun. Keempat, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan oleh pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah. Ditetapkan di Bekasi pada tanggal 23 April 2023. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah, Sintua Ricardo Purba, Ketua garis miring Pengantar Jemaat, Sintua Hamonangan Purba, Sekretaris Jemaat. Dear, hubani nasiam, i lobei-lobei ni Naibata, pakon i lobei-lobei ni kuria, sihol lantikon ma nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, ondos ma hubani nasiam, panitia pembangunan ni gedung gereja GKPS Harapan Indah, ibagas na 3 tahun on. Amen. Ase martonggo hita. Ham Tuhan Naibata nami, tarima kasih ma isombahkon hanami kuriamu GKPS Harapan Indah, bani na dob ibere Ham pasu-pasu marhitei gedung na baru, sebagai tempat nami roh mamuji pasangaphon goranmu. Janah salosei ma horja kepanitiaan na lama. Janah domma terbentuk panitia na baru. Ham Tuhan Naibata nami, marondos hanami hubamu, pargogohi Ham sidea na dob ondos horja pembangunan on, janah ibagas persekutuan hanami kuria ganup, rup martonggo hubamu ase marpasu-pasu Ham. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat nami. Amen. Ase menghadap kuria nasiam, inang i sebelah kiri. Inang i sebelah kiri. Ya. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, tontu sada malas ni uhur do i tongah-tongah ni kurianta, bani pasu-pasu ni Tuhan. Janah sihol ma itoruskon hita, lang mungkin so horja pelayanan marhitei gedung na baru on. Janah ibagas tonggo hita lambin marbanggal kurianta on, marhitei gedung, marhitei jemaat. Ase haganupan hita kuria, tarlobih niombahta haganupan, boi manoruskon horja on, dong hubani hamuliaon ni goran ni Tuhan. Ase, sidea na dob tarpilih, urupi hita sidea. Anggo adong na boi baen hita, ulang paturut hita sidea. Tapi bere hita gogoh, ase haganupan boi gabe malas ni uhur i tongah-tongah ni kurianta. Jadi, ondos ma tugas on hubani sidea, haganupan aha na holi koordinasi hubanta ibagas sauhur sapanriah, hobashon hita haganupan. Janah domu hubani administrasi holi, hita PMJ pakon nasiam holi, serah terima pasal administrasi, laporan keuangan haganupan. Sonai ma, tarima kasih ma, hundul ma nasiam. Oh, membagi SK, sorry. Ase SK lape bagi. Ya, jadi sihol ibere hanami SK. Sonari tangar hita persembahan pujian humbani inang. Paima mandoding hita persembahan tim roadshow, saksian pujian. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 299, ayat 1 das hubani ayat 3. Domma ihongkop Tuhanku tonduyhu. Sonari tangar hita ma tingting ni kuriata bani saminggu on. Shalom banta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah hubanta haganupan kuria ni Tuhan. Sonai homa selamat melayani bani Bapak Pendeta Richard Siboro. Sebentar lagi akan menaburkan firman Tuhan. Tuhan memberkati pelayanan ni Bapak Pendeta, pakon memberkati keluarga. Sonari tangar hita tingting kuriata, na parlobei tingting parduiton. Subtotal pemasukan 22.005.000 rupiah, subtotal pengeluaran 21.358.000 rupiah. Total pemasukan minggu 647.000 rupiah. Saldo awal minggu sebelumnya 15.850.104 rupiah. Saldo akhir minggu 16.497.104 rupiah. On laporan keuangan Jemaat GKPS Harapan Indah. Kemudian masuk kita hubani laporan keuangan pengadaan gereja 23 April 2023. Saldo minggu sebelumnya 48.948.161 rupiah. Galangan kotak minggu tanggal 16 April 243.000 rupiah. Hasil roadshow ke GKPS Cengkareng 18.252.000 rupiah. Penjualan payung 1.950.000 rupiah. Janji iman jemaat minggu ketiga April, humbani keluarga calon Syamas Asriani Silangit, 500.000 rupiah. Pengeluaran operasional tim roadshow bani tanggal 16 April 2023, bahatni 600.000 rupiah. Transport pelatih dan pemain musik tanggal 19 April 2023, 300.000 rupiah. Tupa haganup pengeluaran 900.000 rupiah. Saldo akhir 68.993.161 rupiah. Sisa pinjaman jemaat 889 juta rupiah. Duit na masuk bani sadari on, ijalo do humbani keluarga Bapak Simpson Sinaga, persembahan bulanan humbani bulan Maret, April, Mei, bahatni 300.000 rupiah. Na paduahon, ijalo do humbani keluarga Bapak Sintua Sitopu, BNU humbani Stefani Sitopu, halani masuk humbani perguruan tinggi negeri jalur undangan, bahatni 300.000 rupiah. Jalo do humbani kuria 300.000 rupiah, humbani pengadaan gedung gereja 300.000 rupiah. Humbani ASN sekolah minggu 200.000 rupiah, humbani seksi na maposo 200.000 rupiah, humbani seksi inang 200.000 rupiah, humbani kas seksi bapa 200.000 rupiah. Total humbani keluarga Sintua Sitopu 1.400.000 rupiah. Kemudian jalo do bani keluarga calon Syamas Haloho persembahan bulanan bulan April 100.000 rupiah, BNU hu pembangunan 200.000 rupiah. Tupa haganup humbani Bapak Haloho 300.000 rupiah. Ijalo do humbani keluarga Tua Ferry Nelson Sinaga persembahan bulanan April 100.000 rupiah. Kemudian ijalo do humbani Inang Sintua Hotnauli Sinaga, BNU hu gerejata, inang on orang tua dari Sintua Friedeno Tondang pakon Inang Betty Tondang. Hu pengadaan gereja 200.000 rupiah, humbani kuria 100.000 rupiah, humbani pendeta 100.000 rupiah, kemudian humbani seksi inang 100.000 rupiah. Tupa haganup humbani inang on 500.000 rupiah. Ijalo do humbani keluarga Bapak Mangara Simanihuruk, BNU pengadaan gereja 300.000 rupiah, humbani kuria 100.000 rupiah. Persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Mangara Simanihuruk bulan April 100.000 rupiah. Tupa haganup humbani Bapak Mangara Simanihuruk 500.000 rupiah. Nah, selanjutnya nomor 7, persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Sintua Sahat Simarmata, bahatni 100.000 rupiah. Tupa haganup duit na masuk bani sadari on 3.200.000 rupiah. Sai dipasu-pasu Tuhan pardalanan duit on, sonai homa dipasu-pasu Tuhan haganup hita huria ni Tuhan. Bagi jemaat yang rindu memberikan persembahan, BNU dapat mentransfer ke rekening BRI Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah, nomor rekening ni domma adong di warta jemaat. Kemudian bagi jemaat yang rindu untuk berpartisipasi dalam pengadaan gedung gereja yang baru, dapat mentransfer ke Bank Mandiri, nomor rekening adong di warta jemaat. Selanjutnya masuk hita hubani warta kegiatan jemaat GKPS Harapan Indah dalam minggu on. Na parlobei, hari ini Minggu 23 April 2023, dalam rangka pengadaan dana untuk pembayaran piutang gereja, maka seksi guru sekolah minggu GKPS Harapan Indah akan mengadakan bazar makanan. Seluruh hasil penjualan akan diserahkan ke seksi pembangunan GKPS Harapan Indah. Jadi, boi hita mengambil bagian. Nah, paduahon, hari ini 23 April 2023, selesai ibadah umum akan dilaksanakan pemberian materi kelas CD di ruang konsistori, dan setelah kelas CD selesai, langsung dilanjutkan bani pembekalan dan pembinaan calon sintua dan calon syamas. Na patoluhon, pada hari Minggu 23 April 2023, pukul 15.00 WIB, seksi na maposo GKPS Resort Cempaka Putih melaksanakan partonggoan seksi na maposo dengan tema Serve with Sincere yang tempat diadakan di GKPS Ancol. Kemudian na paopathon, PA seksi inang akan dilaksanakan hari Minggu 26 April 2023 pukul 18.00 WIB, tempat di GKPS Harapan Indah yang akan dilayani oleh Inang PW Lesnaria Boru Damanik. Jangan lupa bani seksi wanita mengikuti PA. Kemudian sermon lokal Majelis GKPS Harapan Indah, bani sintua, syamas, ketua seksi, calon sintua, calon syamas akan dilaksanakan hari Rabu 26 April 2023 pukul 19.30 WIB di GKPS Harapan Indah, dilayani oleh Inang Penginjil Wanita Lesnaria Boru Damanik, na manjabui sermon taon Syamas Romaida Simanjuntak. Selanjutnya, partonggoan rumah tangga bani Jumat 28 April 2023 akan dilaksanakan na manjabui rumah Bapak Syamas Hamser Munte, na martugas bani partonggoan ai ambilan Sintua Pridona Tondang, agenda Syamas Janerson Damanik, doding calon sintua Detin Simaringga, model ibadah model B, tuan rumah keluarga Syamas Hamser Munte boru Sinaga. Kemudian na papituhon, pengurus seksi inang GKPS Resort Cempaka Putih mengundang pengurus inang jemaat se-Resort Cempaka Putih dan Inang Naomi untuk acara pertemuan Inang Naomi se-Resort Cempaka Putih yang akan diadakan pada hari Sabtu 29 April 2023 pukul 10.00 sampai dengan selesai. Tempat GKPS Cempaka Putih, acara PA bersama memperingati Hari Kartini. Kemudian dilanjutkan acara ramah tamah, dress code kebaya Kartini. Na pawaluhon, berdasarkan surat dari Praeses GKPS Distrik 7 tertanggal 21 April 2023, nomor 13 garing 7 Romawi Jakarta 2023 perihal penggalangan dana GKPS se-Distrik 7 bani mangurupi GKPS Purwakarta, maka akan dilaksanakan penggalangan khusus untuk GKPS Purwakarta yang dilaksanakan dalam ibadah Minggu tanggal 30 April 2023. Na pasepuluhon, Selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Yang pertama, Inang Rohmasari Purba, tanggal 20 April 2023. Kemudian, na paduahon Inang Destiarli Boru Sinaga, tanggal 23 April 2023 on. Selamat ulang tahun bani inang na dua on. Na pa-11-on, daftar hadir sermon lokal Majelis GKPS Harapan Indah, Sintua, Syamas, Ketua Seksi, calon Sintua, calon Syamas, bani Selasa 19 April 2023, boi iidah hita bani warta jemaat. Kemudian, na hadir bani ibadah Minggu bani sadari on, dalahi 26 halak, daboru 47 halak, tumpu haganup 73 halak. Na martugas bani ibadah Minggu tanggal 30 April 2023, ambilan penginjil Lesnaria boru Damanik, paragenda Sintua Nurlela boru Sinaga, kemudian pembawa doding Syamas Romaida, pembawa tingting Sintua Sahat Simarmata, panggalang sada Syamas Juliani Sumbayak, panggalang dua calon Syamas Priska boru Hutagalung, pemerhati calon Syamas Maruli Haloho, pemusik Elbert Butar-Butar, singer tim Kantoria, model ibadah model D, kesaksian pujian calon Sintua dan calon Syamas. Sonai ma warta jemaat i gerejanta bani minggu on, martonggo hita. Diatei tupa Tuhan, tarima kasih bani haganup berkat pakon penyertaan Tuhan hubanami, jemaat GKPS Harapan Indah Tuhan. Domma itangar hanami Tuhan, tingting hurianami bani minggu on Tuhan. Berkati Tuhan haganup rencana kegiatan nami on Tuhan. Ase boi mardalan ibagas harosuh-Mu Tuhan. Ibadah-ibadah nami Tuhan, baik ibadah minggu nami, pertonggoan sektor nami, doa pagi nami Tuhan, pakon kegiatan sermon, kegiatan PA nami, dan kegiatan-kegiatan lain Tuhan. Berkati Tuhan. Sonai homa martonggo hanami bani tim pengadaan gedung gereja nami Tuhan. Na sadari on selesai kegiatan sidea Tuhan, na domma ilantik panitia pembangunan gedung gereja yang baru Tuhan. Berkati Tuhan sidea haganup Tuhan. Ase boi sidea bekerja dengan baik, laho patumpuhon dana, laho membayar piutang nami Tuhan. Berkati tim roadshow nami Tuhan. Berkati segala usaha untuk pembayaran piutang gedung gereja nami Tuhan. On ma tonggo nami Tuhan, berkati haganup huria-Mu Tuhan. Bere hanami uhur, pikiran na torang, berkati kegiatan nami, usaha nami, rencana nami Tuhan. Tarima kasih ma Tuhan, terpuji ma goran-Mu, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 307 ayat 1 pakon ayat 2. Bani na martonggo ahu. Mangakuhon songon Jesus bani Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujion pakon terima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu ibagas siang ni ari on. Halani mangahap do nai Bapa, pitah idop ni uhurMu tongtong na masu-masu bani ibadah nami on. Janah mardalan ibagas na bani awal nai age partangahan. Malas tumang do uhur nai Bapa. Sonai do homa Bapa. Dahkam torang do hanami ijon mamuji pasal goranMu ibagas na sehat-sehat. Ai sedo halani gogoh nami Bapa roh hu Bamu, tapi halani anugerah na mamasu-masu hanami. Ronsi bani niombah ni kuriaMu, baik ma na marsikolah, baik ma na markorja Bapa. Siapa sidea marianan, siapa pasu-pasu Ham sidea. Bere Ham uhur hikmat bijak na humbaMu, ase boi sidea mandihuti parlajaran sidea atap parhorjaan sidea na laho marmasa depan na madear. Nahi ni. Sonai do homa Bapa, hanami hu Bamu, orang tua nami, baik ma na lansia, baik ma ibagas na boritan, baik ma na ibagas penyembuhan. Pasu-pasu Ham sidea Bapa, marhitehon sipangan pensiun pakon tambar na ipangan pinaikum sidea Bapa. Ham ma tongtong na masu-masu sidea, sidea boi sehat-sehat ibas. Itungguhon hanami do homa Bapa, kegiatan-kegiatan seksi-seksi, seksi paminggu, baik ma pusu, baik ma inang Bapa, haganupan on Bapa, ase boi mardalan na totap, tutu, Ham ma tongtong na mamasu-masu haganup, mambere uhur pakon pikiran ase boi malas uhur nai Bapa, ibani na dob ibere Ham gedung na parmanen na ai halani, sedo halani gogoh nai Bapa on, tapi halani kuasaMu do Bapa, halani ai torang do Bapa, bani na mambere donatur, sai Ham ma tongtong na mambere pasu-pasu bani sidea. Nai do homa nai Bapa. Marmudu-mudu hanami ma Bapa bani gereja nami on. Sedo gogoh nami, tapi kuasa. Janah itaktak torang do Bapa, bani kewajiban nami Bapa, banggal tumang do i. Marhitehon gogoh atap. Tapi sai do hanami Bapa, bani kewajiban sada bahen haganup nami marhagogoh. Pasu-pasu Ham bani horja aha pe nai Bapa. Tong ibagas tong ai marmula tahu. Nai do homa Bapa, tongon nai Bapa. Ari on homa ibaen do homa ai ma bani tim pengadaan na mandukung ai ma Minggu Bapa galangan dana. Pasu ma Ham Bapa bani na haganupan kuriamu na terlibat Bapa. Ham ma tong uhur mandukung Nai do homa holi Bapa, idi, sonai homa nan calon si Damas. Rondos sonai Bamu, tong ma Ham bani. Dari Bapa pendeta nami, bere Ham uhur hikmat, pakon hapintaran na mabu. Nai do homa Bapa. Kinari sihol ma tangaron anakkon nai, tanah Bamu nami, ai Ham uhur pikiran nami, boi Bapa nami manangihon, lang pitah manangihon, tapi manangihon bani firman nami. Nai do homa homa nami na mambere renungan bani pelayanan ni pakon warga, tapi ija pe si pelayan. Tong ma parmulia. Pun pe haganupan Bapa bani dosa. Buei bani parsahap nami, nai homa langkah nami lobih-lobih minta ampun hanai Bapa, ampun. Talup janah layak hanai manjalo pasu-pasu. Ma tonggo nai Bapa, nai balas hanami, bagas goran ni Jesus Kristus nai martonggo janah marmalas ni uhur. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo ni hajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na rian nagori atas, sai na pansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i tongah-tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan na dibobanhon Bapa Pendeta Doktor Richard Siboro, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 346, ayat 1, pakon ayat 2, pakon ayat 4, Roh Panambari na Gogoh. Damei ni Naibata na tarsulur, na mangatasi ganup paruhuron, in ma marramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta ganupan. Terpuji ma Tuhanta, hita sadari on use, riap marminggu, pasangapkon Tuhanta, janah riap homa hita manjalo tadahan ni Tonduita, ai ma hata ni Tuhanta, na gabe bohalta mandalani pargoluhon on. Janah hata ni Tuhan, ambilan banta sadari on, bani 1 Petrus 1:17 das be 23. 1 Petrus 1, bahasa Indonesia aja, yang bahasa Indonesia, 17 sampai 23. Ya, saya akan baca ayat 17, nasiam ayat 18. Dan jika kamu menyebut-Nya Bapa, yaitu Dia yang tanpa memandang muka menghakimi semua orang menurut perbuatannya, maka hendaklah kamu hidup dalam ketakutan selama kamu menumpang di dunia ini. Melainkan dengan darah yang mahal, yaitu darah Kristus yang sama seperti darah anak domba yang tak bernoda, tak bercacat. Oleh Dialah kamu percaya kepada Allah, yang telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, dan yang telah memuliakan-Nya, sehingga imanmu dan pengharapanmu tertuju kepada Allah. Karena kamu telah dilahirkan kembali, bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Baik, hita ganupan, minggu na salpu, topikta ai ma Quasimodogeniti, songon dakdanak na baru tubuh, seperti bayi yang baru lahir, maka hari ini topik kita adalah dilahirkan kembali. Topik kita dilahirkan kembali oleh firman Allah. Jadi kalau dikatakan dilahirkan kembali oleh firman Allah dalam gambar ini, maka firman Allah itu yang mana? Dilahirkan itu seperti apa? Ini adalah bahasa yang cukup rohani dalam iman Kristen. Makanya yang bercakap itu adalah, katakan ilustrasi, Yesus dengan orang dewasa. Kan dewasa karena sudah jambangannya kan sudah panjang. Kalau anak-anak kan nggak mungkin atau bayi. Masa Yesus mengatakan kepada yang sudah dewasa dilahirkan kembali? Jangankan yang sudah dewasa, bayi yang baru lahir pun nggak mungkin lagi dimasukkan ke dalam. Kan ada perawak nami yang baru lahir ngek ngek, nggak mungkin lagi masuk ke dalam. Apalagi yang sudah dewasa. Makanya konsep dilahirkan kembali ini betul-betul ada konsep yang sangat indah dalam kekristenan. Bahwa dilahirkan kembali itu adalah bagian dari proses perjalanan iman. Jadi kalau ini didengar misalnya teman kita yang bukan Kristen, oh, gimana dilahirkan kembali? Memang bisa orang dilahirkan dua kali, macam-macam lah. Itu nggak apa-apa, karena mereka bukan Kristen. Jadi nggak usah terlalu dipikirkan hal itu. Gimana lahir kembali sudah dewasa, sudah orang tua? Karena mereka bukan Kristen. Tetapi karena kita Kristen, ya maka kita dilahirkan kembali oleh firman Allah. Firman Allah itu apa? Firman Allah adalah firman yang menjadi daging, yaitu Yesus Kristus. Jadi boleh kita katakan begini, dilahirkan kembali oleh Yesus Kristus. Padahal Jesus pe putra do, dalahi. Macam-macam sekali ini. Bagaimana kita dilahirkan kembali oleh Yesus Kristus? Ini adalah pengajaran iman yang cukup mendalam dan menentukan bagi perjalanan hidup kita. Karena kalau kita yang hadir di sini tidak dilahirkan kembali, maka kita tidak punya kekuatan apa-apa dan kemampuan apa-apa untuk menjalani kehidupan kita di hari-hari ini dan di hari-hari mendatang. Karena itu, mari kita coba cari pemahaman, mengerti seperti apa orang Kristen, jemaat Tuhan itu kalau dikatakan dilahirkan kembali. Kita mulai dari mana memahaminya? Walaupun ini kan sebenarnya terminologi, ungkapan-ungkapan, sebutan yang sudah biasa lah. Dilahirkan kembali, dilahirkan kembali. Tapi dari mana kita memulai mengetahui dilahirkan kembali? Kita mulai dari teks 1 Petrus ini, next. Kamu menyebutnya Bapa. Kita mulai dari sini untuk memahami sebenarnya seperti apa sih dilahirkan kembali bagi orang Kristen. Kamu menyebutnya Bapa. Makanya itu ada seorang bapa sedang memegang tangan anaknya, ilustrasinya. Dalam gambar itu, walaupun tertutup sedikit dengan tulisan, itu ada seorang bapa memegang tangan anaknya. Pastilah seorang bapa akan melakukan apapun untuk menogu-nogu, merangkul, merawat anak-anaknya sebagai tanda cinta kasihnya, sebagai tanda perhatian, kepeduliannya, bahkan kepenuhan kasihnya kepada anaknya. Nah, seperti itulah kita pahami dan kita yakini posisi kita dengan Tuhan. Jadi kalau kita mau paham bagaimana dilahirkan kembali, maka mulailah dari status kita, status antara anak dengan bapa. Kita adalah anak. Maka Tuhan, maka Yesus adalah Bapa. Itulah sesungguhnya status kita sekarang, sehingga kita boleh memahami siapa sih Tuhan, bagaimana Tuhan dalam kehidupan kita. Nah, karena itu, ini penyebutan Bapa ini luar biasa lah. Kan bahat do agama i tanoh on, lang ai do. Banyak agama. Dan semua punya Tuhan. Semua punya Allah. Bukan hanya Kristen yang punya Allah. Semua agama punya Allah. Dan penyebutannya dengan Allahnya macam-macam. Katakanlah kalau misalnya Hindu menyebut Tuhannya apa? Brahma kan, Sang Brahma kan begitu. Brahmana kan begitu. Buddha baru Sang Hyang. Ya, Buddha menyebut Sang Hyang Adi begitu. Menyebut Tuhannya. Ya. Kalau tetangga ni ham mangkatahon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang Kristen mengatakan Naibata Bapa. Coba perhatikan, hanya dalam konsep Kristen ada sebutan Bapa. Agama lain tidak menyebut Allahnya itu seperti Bapa. Wah, Sang, semuanya Sang. Sang Hyang Adi, Sang Brahmana, Sang Halik, Sang Akbar. Begitu luar biasa, bahkan sampai jauh sekali. Tapi orang Kristen mengatakan, "Au porsaya bani Naibata Bapa, pargogoi na so tarimbang." Tidak hanya menyebut Allah itu, tapi sangat dekat. Menggambarkan apa? Bagi orang Kristen, tidak hanya Allah, tapi juga sebagai Bapa. Di tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta, kalau kita menyebut Dia Bapa, jadi sebenarnya anggo tau kita martonggo hita, "Ham Bapa, holong ma ateimu, pasu-pasu Ham ma, bla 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 bla." Terusnya kan begitu. Sebenarnya itu kan bukan kita yang memulai, bukan menyebut Allah itu Bapa. Dalam Matius 6, kan Yesus sudah mengajar murid-muridnya berdoa. Apa dikatakan di sana? "Ham Bapa nami na i nagori atas." Lalu ketika Yesus berdoa di Getsemane, "Ya Bapa, jikalau mungkin, biarlah cawan ini berlalu daripada aku." Perhatikan, begitulah orang Kristen memandang kepada Allah yang sangat dekat seperti seorang anak kepada bapaknya. Ah, anggo anak ma hubani bapakni, adong biarni mangkatahon aha, mangindo aha. Gak ada takutnya anak kepada bapaknya, memohon apapun, meminta apapun, mengatakan apapun. Gak takut anak kepada bapaknya. Anggo mamakni ra do takut, tergotil kan ai do, mungkin. Anggo bapakni kan lang. Nah, kamu menyebut Dia Bapa. Kalau dalam hidup kita bertuhan ini, kita panggil Tuhan itu sebagai Bapa, Tuhan menghakimi semua orang tanpa memandang. Itu dikatakan di teks kita. Anggo ganup hita on mandilo Ham Bapa, Ham Naibata Bapa, seperti dikatakan Petrus ini, maka Tuhan kita itu, Bapanta ai, menghakimi kita tanpa memandang muka. Menghakimi, jangan kita asumsikan mengapa? Memarahin. Kalau menghakimi, Pak Advokat, Pak Pengacara kan mengatakan benar-benar, salah-salah, kan itu menghakimi. Ini kan kita ini seringkali menghakimi hanya menyatakan kesalahan orang. Ini salah, ini salah, ini salah. Enggak. Kalau dikatakan Tuhan menghakimi setiap orang, Tuhan tahu. Dan Tuhan pasti lebih tahu siapa kita ini yang hidupnya benar, siapa hidupnya yang tidak benar. Dan Dia akan memberikan upah kepada setiap orang yang hidupnya. Jadi rupanya, kalaupun nasiam panitia pembangunan on kurang mendapat apresiasi, jangan mutung ya, jangan patah semangat. Karena itu anugerah dari Tuhan. Kalau misalnya, misalnya aku bilang dah. Karena apa? Karena Tuhan yang akan melihat kalau itu dikerjakan dengan benar dan sungguh-sungguh, maka Tuhan yang menghakimi. Kalau Tuhan tidak pernah bisa salah menghakimi. Kau benar, maka upah orang benar adalah berkat. Kau salah, maka upah orang salah adalah kebinasaan. Jadi Tuhan menghakimi semua orang tanpa memandang muka. Gak perlu kita saling menghakimi supaya enak berjemaat ini. Ai do lang perlu kita saling menyalahkan. Semuanya Dihakimi Tuhanlah kita ini. Hujai ma buat kita hadirionta. Itu rupanya kalau kita mengatakan Tuhan itu Bapa, mari setiap orang memandang kepada Bapa itu, ia ma na menilai au. Aha ma na huhorjahon on? Domma dear atap lang? Domma sintong atap lang? Jadi ulang terpengaruh dengan orang lain. Jangan terpengaruh dengan pihak-pihak lain untuk melakukan apa yang Bapa kehendaki. Lakukan sajalah dengan penuh sukacita. Lakukan sajalah dengan bergembira dan tentunya dengan kesungguhan. Jadi Tuhan menghakimi, sekali lagi, jangan asumsikan menghakimi ini seolah-olah hanya menyatakan teguran, peringatan, bukan. Menghakimi ini itu, oh kau sintua, jalo sintua Roida, benarnya kau. Tuhan ma pakata sonai da, ulang pala pe hambakku na sonai ai. Kata sonai, halani huida ham jenges, kata ma sonai. Halani patar lang jenges ham huida, ham lang jenges, lang baik ham ningku do. Tapi anggo Tuhan, dia tidak pernah memandang orang itu dari muka, tetapi dari perbuatannya masing-masing. Jadi mari kita berbuat. Yang kedua, kamu telah ditebus bukan dengan emas dan perak, tapi dengan darah Kristus. On ma hape na soman-soman, na ipertaruhkon ni Tuhan sebagai Bapa, Dia mau menunjukkan cinta kasih-Nya, kepeduliannya, bahkan pengorbanannya, bukan dengan emas atau perak. Kenapa disebut dengan emas atau perak? Ini masih ada nilainya. Mau naik fluktuasi bagaimanapun harga emas di Antam, kan tetap ada harganya. 1 gram sekian JT sekarang, 3 JT. Contohnya kan begitu. Atau perak. Pasti ada harganya. Masih bisa terbatas, masih bisa dinilai. Tetapi dikatakan di sini, tapi dengan darah Kristus. Hajongjonganta sebagai anak, i lobei-lobei ni Bapa in, bahwa begitu berharganyalah kita di hadapan Tuhan itu. Bahkan darahnya pun dipertaruhkan. Iya, emas dan perak kau menebus dosaku, tapi dengan darah Kristus. Apa artinya ini? Ini mau mengatakan Tuhan lakukan apa pun yang dilakukannya untuk manghophop hita. Itu makanya hubungan itu seperti itu dikatakan. Orang tua pun akan melakukan sampai sekuat tenaganya, sampai keringatnya bercucuran untuk manghophop anak-anaknya. Bahkan dikatakan di sini, kamu menyebut Dia Bapa. Kenapa? Karena apa pun akan dilakukan Yesus untuk manghophop hita. Ai ma hargani hape hita i lobei ni Tuhan. Jadi hita on haganupan yang sedang duduk di sini, apa pun keadaan sosial ekonomi kita, apa pun keadaan akula kita, sakit atau sehat, apa pun keadaan rumah tangga kita sedang pertarungan, perhatikanlah ini, kita adalah anak Tuhan. Yang di dalam Tuhan akan dilakukan segala-galanya untuk kita. Apa pun dilakukan Tuhan untuk menopang, untuk menuntun kita seperti kita kepada anak-anak. Nai ma Bapa hubani niombahni. Seperti itulah Tuhan kepada kita. Next. Dilahirkan kembali. Karena Tuhan sudah melakukan apa pun, Dia menghakimi kita semua tanpa memandang muka. Karena Tuhan telah melakukan yang terbaik, yang termahal, yaitu darah-Nya, maka kita menjadi anak-anak Tuhan yang dilahirkan kembali. Jadi penebusan dengan darah Kristus itu yang terjadi di Golgata, kemudian ada kebangkitan, itulah sesungguhnya momentum di mana kita dilahirkan kembali. Sebelum saya jelaskan ini, ini menjadi penting bagi kita na maposo, adik-adik kami orang-orang muda yang masih sekolah, masih mahasiswa, yang punya kelompok-kelompok doa di kampus, lalu bersaksi ma kan itu, kampus kelompok-kelompok dua atau di manalah, terserah. Bersaksi ma dalam apa, ibadah-ibadah mahasiswa. Ah, saya diri bersaksi. Apa kesaksianmu? Oh, saya tanggal 23 April saya sudah lahir baru dan dilahirkan kembali. Apa itu betul? Maka ketika kita mendengar khotbah hari ini lalu kita dilahirkan kembali, lalu hidup baru. Yang mau saya katakan begini, istilah-istilah itu harus diwaspadai. Dilahirkan kembali, hidup baru, lahir baru, manusia baru, sama saja sesungguhnya itu. Cuman apa benar ada momen tertentu, tanggal tertentu, bulan tertentu, bahwa sintua bek nami sudah lahir baru sejak dia ditahbiskan jadi sintua? Lebay namanya itu, alias hoax, alias sesat. Kalau ada kesaksian-kesaksian yang mengatakan Hita. Horas ma banta haganupan. Ya, tarima kasih bani na domma dear mardalan ibadah tene. Anggo boi ulang lobei kaluar hita tongkin tene. Malas uhurta domma ilantik i kurianta panitia pembangunan. Tontu sihol marsahap sidea i tongah-tongahta. Ase hubani nasiam panitia pembangunan, ase maju nasiam hu lobei rup pakon inang. Halani horja na jenges do na ondos hubani nasiam, arap uhur ase maju nasiam rup pakon inang, ase haganupan horja malas ni uhur na dob ondos, boi horjahon hita ganup. Baen nasiam. Jadi bani hita panitia pembangunan, sonai homa i inang ase roh ma hujon. Berarti lagi atas rohani sekolah ini. Ya, parlobei ma hita mangkatahon terima kasih bani Tuhan. Ase mastangiang hita, halani lean do hita hasehatan, das bani sadari on, janah domma selesai homa ni ibadahta bagasan na jenges. Jadi na parlobei, hanami mangkatahon terima kasih ma hubani nasiam PMJ Majelis, na dob manuduh hanami untuk melanjutkan dari pengadaan menjadi panitia pembangunan. Tapi haganupan ai marhite holong ni uhur ni Tuhan do. Janah domma jenges homa ni gerejanta songon on. Kalau kita melihat bahwa hanya dengan 4 bulan bisa berdiri seperti ini, luar biasa. Itu ma, ai ma pasu-pasu na humbani Tuhan. Jadi domma itodo nasiam hanami untuk melanjutkan. Perlu do nasiam na mendukung hanami. Kami tidak bisa melakukan ini sendiri, anggo lang adong dukungan nasiam. Tidak dukungan itu dalam finansial, baik daripada masukan, baik dari sport. Jadi bukan hanya karena kebutuhan dari finansialnya. Tapi aha ma na boi baen hita untuk menindaki, menindaklanjuti, ai ma pembangunan gerejanta. Dan yang pertama, kita masih punya utang 889 juta rupiah. Jadi saya minta sama-samalah kita memikirkan ini. Saya kadang saya lihat, ya memang Tuhan itu memang baik ya. Pigi roadshow, anaknya dibawa. Inang ai marende bapa. Berangkat jam 6 pagi dari sini. Luar biasa memang. Itulah kebaikan Tuhan itu, dikasih pikiran. Ya, itu jelas. Kemarin ada berapa itu? Latihan pun, inang latihan ijon, bapa ai mangurdur-urdur saja. Mangganti salana ni popok ni obat ai. Ai ma keseriusan ai, luar biasa. Jadi tidak perlu juga dukungan dengan hanya kita sport. Artinya kita masih manusia. Nah, kalau ada dilihat begitu, semangatilah, semangati. Nah, oh, puji Tuhan, bisa aja kita manusia kita loh. Oh, itu. Ini kadang ada pun itu saya lihat tidak ada menanggapi, kasihan lah. Nggak perlu lagi kita dulu seperti dulu lagi. Udah jadi kok gereja kita. Ada artinya ini, maaf, maaf. Seandainya pun dulu ada pertentangan, itu biasa. Biasa itu ada kesalahpahaman, dibangun ini, harus di sana dibangun, itu dulu. Sekarang sudah jadi. Katakan ai, untuk ke depan, kalau kita anu, lihat perhatikan kiri kanan bisa. Ya itu mungkin bukan jatah kita lagi, anak kita. Mana tahu nanti jadi pengusaha, ada jadi anggota DPR, bisa dibeli di belakang. Tapi ipatuduh hita ma lobei Sonaha ma hita orang tua hubani niombahta. Ase boi sebagai contoh bani sidea. Jadi garis besar hanami sebagai panitia pembangunan, dukung nasiam hanami, yang lalu biarlah berlalu. Ya, biarlah berlalu. Memang dulu akian tu nian, akian tu tidak lagi itu. Itu tinggalkan itu. Ini sudah 2023. Jadi, malas ma uhurta, inang hita dong kegiatan ni marlatihan dia. Kita serah, kita anu saja, kita semangatin aja. Saya rasa. Jadi ai ma bani au ketua, atau adong tambahannya bani bendahara sekretaris. Ai ma, jadi sonai, terima kasih ma. Ya, ulang lobei turun nasiam, halani sekalian marsalaman hita oleh ijon. Ya, dear, terima kasih hubani hita sipartugas, ase maju hu lobei, ase ijon ma i toru ma. Ya, ase marsalaman hita, padaskon selamat hari Minggu ta tene. Terima kasih, Pak. Bugün 4 Nisan C vitamini günü ve özel bir hizmetle karşınızdayız. Sevgili Doktor Ömür Tekin'in zaten